Иштта тахана дуккха а цхьаболчу нехан кхетамаш бу, тӀаккха шайн доьзалш тӀекхетча, шаьш шайна уьш кхабалур бац бохуш, цхьаъ-шиъ бен шайн доьзал а воцуш, хьаьжча цхьа кхетам нийса боцу нах бу вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала цу хьокъехь хӀун аьлла а дуьйцуш, вай кхетамаш мелла нисбан хьовсур ду вай. Цхьа а шеко яц, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь са мел долуш йолчу хӀуманна рицкъ тӀелаьцна хилар, шен рицкъ диъна, рицкъ чекхдаьллачул тӀаьхьа бен, я адам, я жин, я цхьа а са долу хӀума лесна хилар. Делахь бахьанаш лело а деза. ТӀаккха цхьацца жима къахьега а деза, меттахвала а веза, цул тӀаьхьа Далла тӀе болх билла а беза иштта. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون». Стигалахь ду шуна шун рицкъ, шуна ваӀда йийриг ду шуна. «فورب السماء والأرض», стигланаший, лаьттанаший Дела волчу оцу АллахӀца дуй ма бу хьуна ша, и цхьа а шеко йоцуш дерг ма ду шуна, шу вовшах дистхилар бакъ хиларх терра, аьлла АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Дала стигалара догӀанаш доссадарций, тӀаккха вайна рицкъ латтош хилар. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къудси долуш долчу хьадисангахь чӀогӀа чулацам болуш, боккха хьехам болуш хьадис дийцина вайна. Къудси хьадис иза, вайн Элчано дийцина хьадис ду, Дала аьллера аьлла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا عبادي», ай шен лайш, «كلكم جائع إلا من أطعمته». Шу хӀора а меца ву шуна, ша шена ризкъ а делла, ша вузийнарг воцург. Ша вузийнарг воцург хӀора а меца ву шуна шу. «فاستطعموني», шегара ризкъ дехалашний. АллахӀ Дала боху иза. Шегара цхьаьнгара ризкъ дехалашний, «أطعمكم», ша шуна ризкъ лур ду шуна, ша шу дузор ду шуна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. «يا عبادي», я шен лайш, «كلكم عار إلا من كسوته», шу хӀора а верзина ву шуна, ша шена тӀе духар доьхнарг воцург. «فاستكسوني أكسكم», шена, шегара духар дехалашний шайна, шаьш дӀахьулде алалашний шен, ша хьулдийр ду шу, ша духарш лур ду шуна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала вайга.